Ikaw, anong ginawa mo sa buhay mo? Ipahuli kita kaka. Day to you. Ipahuli mo yung anak mo, piniparing-paringan mo ka. Iyak na naman. Happy birthday to you! Happy birthday! Pinaiyak niyo talaga lagi. Happy birthday, Marce! Marce! Laging pinapaiyak si Ate Che. Marce! Buwan! Tara! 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 Let's go! Uy, ang lakas mo naman maglakad eh! Day to you! Di, punta ka dun!